D acu le projet akken i tebɣam akka tura ad txedmem dakini? Oui, effectivement, tanemmirt-ik par rapport ar usteqsi-agi. S tidet, ça fait win i ɣ-d-ifkan siège di l'APC, fkan-aɣ-t-id à partir de 2000, asmi i nebda l'association. Di teswiɛt-nni, ɛla kulli ḥal, d ayen ahat i ilaqen, parce que les activités d timecṭaḥ, d ayen i yellan. Walakin tura, Allah ibarek, yeɛni lxedma tella aṭas. Nettaf-d uguren d imeqqranen imi ara neqqim di lbiru, xaṭer llan widak i d-ittruḥun ad d-cetkin les doléances-nsen. Ur tezmireḍ ara ad tqableḍ zdat les adhérents, zdat les secrétaires, zdat lɣaci d-ikeččmen. Un adhérent ara d-ikecmen, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad s-tiniḍ ffeɣ, xaṭer ma ur iruḥ ara ɣur-neɣ, anda ara iruḥ? Donc, d acu i tebɣam exactement ad txedmem dakini? Alors, tagi tefka-yaɣ-tt-id la mairie, donc nekkni nebɣa ad nexdem, ad t-naménager, d anda ad d-nessufeɣ sin les bureaux akked le secrétariat. En plus, une salle de réunion pour les membres et pour l'accueil. Les adhérents ara d-iruḥen ar dagini, ad iqqim, ad isteɛfu. Netta ad isteɛfu, d lḥeqq-is ad iwali l'association-ines. U nekkni ad nexdem lxedma-nneɣ, ur tḥebbes ara lxedma. Dɣa dagi i izemreɣ, ma yella wamek, ad d-nger tiɣri i wid izemren, i wid, l'estimation-ines, donc kul yiwen kan d lxedma-s, tella tagi la membre, Madame Gawi, et Mademoiselle Zahwa, donc nutni ad d-fken l'estimation acḥal, amek. Acḥal i testimiḍ les travaux-agi? Nexdem-d une fiche technique, nexdem déjà un petit plan, nexdem une fiche technique. 63 millions de centimes, bac ad nexdem les travaux déjà daxel-agi-nni, ad ten-réaménager, nesɛa quelques travaux d'aménagement à l'extérieur. Même à l'extérieur. Même à l'extérieur, ouais. Donc, amek i twalam ad ken-id-ɛawnen? Ulac, s les subventions, neɣ amek, ur ẓriɣ ara kemm d acu ara d-tiniḍ. Ad ɣ-d-ɛawnen s les matériaux. Zemren ad ken-id-ɛawnen s les matériaux, des briques, voilà. On a besoin de matériaux, de main d'œuvre, win ma zemren, la main d'œuvre, les maçons, voilà, tiwizi, ad ruḥen ad ɛiwnen akk ciṭuḥ. Ad ɛiwnen, imawlan diɣen, voilà, s la briqueterie, s le ciment, s rrmel, s les accessoires, carrelage, ma zemren, l'antidérapant et tout. D acu i teḥwaǧem akk? Tzemreḍ kan akka ad iyi-d-tiniḍ quelques gros matériaux, hein? 2500 briques, ma fkan-aɣ-t-id. 2500 briques. 60 sacs de ciment yelha. Ad ɣ-d-rnun rrmel à peu près cinq, quatre bennes timeqqranin akken akkit. Ad d-rnun la main d'œuvre, ad d-rnun tout venant, ma zemren, d ayagi i nuḥwaǧ nekkni. Ini-d kan, la menuiserie diɣ, zemren ad ɣ-d-rnun s les menuisiers, s tewwura, s ṭṭiqan, kulli, s nnuqem leḥsab, les mesures, les fenêtres, les mesures, les portes, ad ɣ-d-ɛawnen diɣ. De toute façon, c'est compris akk. Alors, c'est compris parce que nesɛa l'aménagement intérieur, l'aménagement extérieur. Parce que l'extérieur, c'est pour des handicapés ikeččmen, ça fait qu'on aménage selon l'accessibilité, selon des normes, ilaq diɣ, au moins, ma nezmer ad nexdem sanitaire diɣ berra, ad yili accessible même pour les handicapés, ad ɣ-ɛiwnen akk s lecɣal-agi. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ Si Saïd, donc, est-ce que le maire, donc, il est d'accord avec les travaux-agi-nni? Oui, nruḥ ar ɣur-s uqbel, nruḥ ar ɣur-s asmi ɣ-tt-id-ifka, nwala-tt ilaq ad tt-naménager, nenna-yas amek ma nezmer ad tt-naménager, yenna-k nekk fkiɣ-awen-tt, aménagez-tt akken i ken-tsuɛed, akken i ilaq ad tt-, avec son accord, bien sûr. Eh ben, très bien. Donc, nekkni, on va relayer l'appel-nwen. Tanemmirt.